alustame kohe pressikonverentsiga ja annan sõna peaministrile. Palun. Nii, alustame peaministri poolse vabandusega, et pressikonverentsi algus viibis. Meil on, paljud on juba kuulnud seda, et seoses lennufirma tegevusega osad lennud jäid ära ja nii mõnigi Eesti inimene veetis oma öö plaaniväliselt Kopenhaagenis, mina nende hulgas, aga valitsuse istungiga saime me sellegi poolest pihta hakata ja saime pidada ka kabineti nõupidamise ja kabineti nõupidamisel oli lausa kolm teemat ja see diskussioon oli sedavõrd pikk ja põhjalik, et oleme siis sunnitud teies vabandama, et pidite meie järgi ootama, aga kuna inimesed olid siia kohale kutsutud ja ei tahtnud enne ära minna, kui otsust saab tehtud, siis ma usun, et mõistate seda, et kui sedavõrd kaugel on tuldud, siis tuleb ka asjad läbi arutada ikkagi. Nüüd teemadest, et me jätkame, nagu te näete, väljasõidu istungite traditsiooni ja väga hea meel on pidada valitsuse istungit siin Piusa kordonis. See on tõepoolest uus kordon, see avatakse ametlikult alles homme. Tegemist on ühega Eesti maismaa piirivalve tugipunktidest ja tegemist on tegelikult kogu Eesti ühe kõige kaasaegsema julgeolekuhoonega, mis on oluliseks baasiks nii piirivalvuritele kui ka piirivalve eriüksusele. Me investeerisime riigieelarvest circa 5,5 miljonit eurot selle hoone valmimisse. Ja nagu te hästi teate, siis siseturvalisus panustamine ja riigipiiri väljaehitamine on ametis oleva valitsuse üks olulisemaid prioriteete. Idapiirile tervikuna me oleme eraldanud riigieelarve strateegiaga 70 miljonit eurot. See tuleb siis lisaks kordonjoone ehitusele. Lisaks sellele veel on ka Rahandusministeeriumi haldusalas Maksu- ja Tolliamet investeerinud suurusjärgus 17 miljonit erinevatesse seadmetesse selleks, et salakaubavedu ei oleks sedavõrd kasumlik ja nii edasi. Nii et need on suured asjad ja need investeeringud rõõm on näha, et nendest tõepoolest on juba ka esimesed positiivsed märgid ja nendest on asja saamas. Aga loomulikult on selge ka see, et ükski investeering ise piiri ei valva. Ja ma tahan kasutada seda võimalust, kuna me oleme täna siin külas PPA-l, et tänada kõiki neid tublisid inimesi, kes igapäevaselt meie piiri valvavad, kes hoolitsevad selle eest, et iga piiriületus, mis on ebaseaduslik, saaks märgatud, sellele saaks reageeritud. Ja loomulikult ma soovin tänada ka neid inimesi, kes teevad seda tööd tollil, ehk siis Maksu- ja Tolliameti ametnikud. Detailsemaid ülevaateid nii Maksu- ja Tolliameti tööst saame kuulda soovi korral Sven Sesterilt ja piirivalve tööst Hanna Pevkurilt. Nüüd valitsuse istung ja kabineti teemade juurde. Et alustame siis piiriga seonduvatest teemadest. Me kinnitasime Eesti toetavad seisukohad Euroopa Liidu sisejulgeoleku ja piirihalduse IT-süsteemide paketi kohta. Eesti on välja öelnud, et meie Euroopa Liidu sisejulgeoleku poliitika üheks eesmärgiks on hästi toimivad IT-lahendused ja eelkõige siis ka ristkasutatavad informatsioonisüsteemid. Me arutasime ka Eesti seisukohti Euroopa ühise varjupaigasüsteemi reformi kohta ja valitsus otsustas, et Eesti ei toeta sõjapõgenike automaatset ümberjaotamise süsteemi. Me anname endale aru, et kõik Euroopa Liidu riigid on võtnud vabatahtlikult kohusse aidata, aga ei praegusega tulevaste kriiside tarbeks ei saa luua sundlahendusi ja kohustuslikke kvoote. Sellised ettepanekud võivad niigi õrna tasakaalu kõikuma lüüa ja Euroopa riikide vahel veel täiendavaid pingeid tekitada. Ma saan tegelikult aru ju sellest komisjoni soovist lahendust otsida, aga ma olen täiesti veendunud, olles kohtunud väga paljud oma kolleegidega sel teemal, siis ma olen täiesti veendunud, et sellise ettepanekuga nad keeraksid vindi üle ja seetõttu Eesti on selle ettepaneku suhtes vägagi skeptiliselt meelestatud. Aga positiivse poole pealt on hea meel öelda, et esimesed märgid Euroopa Liidu ja Türgi kokkuleppe täitmisest on lootusandvad. Türgist Kreekasse põgenike vool
on vähenenud paarkümmend korda. See on väga suur asi ja tegelikult me räägime täna ikkagi märksa väiksematest numbritest kui eelmisel aastal samal ajal. Ja selleks, et põgenike voog saaks kestlikult kahaneda või et ta ei peaks uuesti paisuma, on minu mõelest häda vajalik, et Euroopa Liit toetaks lisaks Türgile senisest enam ka Jordaaniat ja Liibanon, ehk siis neid riike, kus põgenikud on oma esimese varjupaiga leidnud lootuses, et neil on võimalik kunagi pöörduda tagasi rahumeelsesse Süüriasse. Me kinnitasime täna ja saadame Riigikogule edasi raamatupidamise seaduse muudatused, tänu millele minnakse avalikus sektoris täielikult üle e-arvetele. Meil on plaanis sellega kokku hoida umbes 2,5 miljonit eurot. Detailides saab rääkida rahandusminister. Rahandusministri valitsusalast veel kiitsime täna heaks ja algatame parlamendis hasartmängu seaduse muutmise, mis laseb tulevikus kriminaalkorras karistada kihlveopettuse toimepanijaid. Me andsime täna keskkonnaministeeriumile loa anda Laimjala vallale tasuta ära rannakülas asuv maatükk, millel asub Saastna kaevallikas. Me nõustusime Haridus- ja teadusministeeriumi ettepanekuga lubada valitsuse omandireformi reservfondist eraldatud 300 000 eurot kasutada Ruhnu koolimaja hoone renoveerimiseks. Tegemist on ajaloolise pastoraadi hoonega, mis tagastati EELK Ruhnu Magdalena kogudusele. Valitsus eraldas reservist ligi 280 000 eurot Haridus- ja teadusministeeriumile kohtukulude katteks ja valitsuse otsusega saab rahandusministeerium anda keskkonnaministeeriumile maareservi 3 Raplamaal asuvat maatükki, mille kogu pindala on 47,5 hektarit. Ja lisaks me leppisime siis ka kokku või kiitsime heaks, et täpne olla Eesti ja Portugali vahelise viisaküsimuste esindamise kokkuleppe, mille alusel Portugal hakkab Eestit viisaküsimustes esindama 5 väga eksootilises riigis, kus Eesti enda kohalolek oleks ebamõistlikult kulukas ja need riigid on Guinea-Bissau, Cabo Verde, São Tomé, Mosambiik ja Zimbabwe. Ja kokkuleppe on kavas jõustada veel sel suvel. Nüüd me jõudsime pidada ka kabinetinõupidamise ja see võttis tegelikult suurem osa meie tänastest aruteludest. Hea meil on öelda, et nii rahandusministeeriumis kui majandusministeeriumis on tehtud aasta aega väga tõsist tööd selle nimel, et riigile kuuluvaid ettevõtteid paremini majandada, et riik omanikuna omaks täielikku ülevaadet, omaks täielikku kontrolli, et oleks võimalik ka neid ettevõtteid paremas sünkroonis tööle panna ja saavutada sünergiat nendest protsessidest. Ja kaks omavahel sarnast või ka seotud teemat olid siis riigi osaluspoliitika valgeraamat, mille tõi valitsus ette rahandusminister Sven Sester ja infrastruktuuri ettevõtete konsolideerimise ettepanek, mille tõi majandusminister Kristen Michal. Ja see infrastruktuuri ettevõtete konsolideerimine eesti keeles öelduna või arusaadavas keeles öelduna tähendab siis plaani viia 6 transpordifirmat ühtse juhtimise alla eesmärgiga muuta kontserni kuuluvad ettevõtted konkurentsivõimelisemaks ja muuta aktsionäripoolne juhtimine võimalikult tõhusaks ja läbipaistvaks. Ja kõikidest nendest teemadest loomulikult siis asjaomased ministrid on valmis ise teile rääkima ja selle üle, et kuidas selliste plaanidele on jõutud ja mis täpselt siis juhtuma hakkab. Iseenesest täna me lõplike otsuseid kummalgi teema puhul veel ei teinud, me kuulesime ära ministrite plaanid, küsisime küsimusi, tegemist on väga suurte ja põhimõtteliste plaanidega ja leppisime kokku, et cirka 6 aja pärast tuleme nende teemade juurde tagasi, aga seda võib öelda, et tegemist on igal juhul positiivsete arengutega ja valitsuses ka palju kiidusõnu nende teemade kohta jagus mõlemale ministrile. Arutasime ka Narva Aleksandri suurkiriku teemat. Selle teemaga me tuleme järgmisel nädalal valitsusse. Praegu on võimalik öelda seda, et me ei pea võimalikuks, et see kirik läheb kuidagi juhuslikku kasutusse. Tegemist on olulise sümbolväärtusega hoonega. Sellele kirikule on tulevikus võimalik näha ette ka alternatiivseid kasutusi selliselt, et ta jääks avaliku kasutusse, mida täpsemalt, eks seda näitab aeg, seda peab väga detailselt veel arutama, et kas sinna
on võimalik veel täiendavalt investeerida või pigem mitte. Arutame ka seda, et kas see saab jätkata tegevust kirikuna, nii et kõik need variandid on praegu veel laual, aga üldiselt seda, et me paneme ka riigi poolt õlga alla, seda plaani me täna arutasime ja siis nädala pärast tuleme nende otsustega eeldatavalt valitsusse täpsemalt. Valitsuse teemadest praegu kõik, kui on veel küsimusi, siis vastan suure hea meelega. Aitäh! Aga siit jätkame siseministeeriumi teemadega, et palun, Hannu Pevkur. Turu enda pool. Nii, head ajakirjanikud, tere tulemast Peusale ja mul on hea meel kõiki valitsuse kolleege siseministeeriumi valitsemisalas tervitada. Kui midagi korrektsus huvidus tuleb öelda, et ma olen Võmorskis, aga Peusa kord on selle objekti ametlik nimetus. Kui ma piiriteemadest võib-olla alustan enne, kui ma lähen valitsuse teemade juurde, siis tegelikult see, mis me oleme teinud ja alustanud, näitab juba paranemise märke ka tegelikult piiri igapäevases toimimises. Me oleme raadamistöödega põhimõtteliselt lõpule jõudnud ja see tegevused ja toimetamised piiril on tähendanud seda, et näiteks kui meil eelmisel aastal esimese 4 kuuga oli ebaseaduslike piiri ületuse siin Lõuna prefektuuris 42, siis sel aastal esimese 4 kuuga on ebaseaduslike piiri ületusi olnud 23. Ehk peaaegu poole võrra on ebaseaduslike piiri ületuste arv vähenenud ja see on selgelt ka see mõju, et meie piirijoon on puhas. Ja kui ma vaatan veel ka näiteks täpsemalt detailsemalt, et millised isikud või millised inimesed millistest riikidest on ebaseaduslikult piiri ületanud, siis eelmisel aastal me nägime siin Aserbaidsjaani, Saksama, India, Nepaali, Sudaani, Vietnami kodanike, siis selle aastal me oleme ebaseaduslikult piiri ületusel tegelikult näinud ainult Eesti, Läti, Venemaa ja siis Vietnami kaks suurt gruppi, mis on tabatud, nii et tegelikult see sõnum on väga selgelt kohale jõudnud, et Eesti riik teeb oma piiri, idapiiri korda ja maismaa piirile ei ole mõtet ronida, te jäte vahele. Ja tegelikult need tööd juba praegu on seda näitamas. Kui ma selle aasta töödest veel, me anname õhtupoole veel oma meeskonnaga valitsusliikmetele detailsem ülevaate sellest, millises seisus piiritööd on, aga sellise väikese vihjena, et me oleme ära tähistanud 676 piiriposti asukohta, millest siis maismaa piiril on 532 ja 21 piiriposti on ka maha pandud. Samamoodi on meil tegelikult väga lõpujärgus juba ühe olulise piiri komponendi, ehk siis nii-öelda kolmikpunkti ehitamine. No ma lasin see värvilised pildid välja ka, et ma annan teile need pärast vaadata, et tegelikult see kolmikpunkt, mis on siis Eesti, Läti ja Venemaa, ühine piiripunkt, et see on lõpetamise järgus ja kui kõik väga hästi läheb, siis jaanipäeval tegelikult on meil juba kolmikpunkt valmis. Meie eesmärk oleks see, et korraldatuna on võimalik sinna ka inimestel tulevikus minna, et me oleme need ettevalmistused teinud, aga eeldatavalt loomulikult piirivalve peab sellest teadma, kui sinna minnakse. Nii et kohaliku vallaga hakkame otsima võimalusi selleks, et seda piiripunkti ka huvilistele tulevikus avada. Ja kui vaadata veel siis ebaseadliku rände juhtumeid, siis võrdusena veel eelmisel aastal näiteks meil 8 juhtumit, selle aastal esimesel 4 kuuga ainult 2 juhtumit ebaseadliku rände poole pealt, nii et need kõik näitajad tegelikult on läinud paremaks. Ja mis puudutab maade küsimus, siis tegelikult maade küsimuse osas tõesti meil on veel läbirääkimised paari inimesega, paari kinnistuomanikuga ja ma usun, et me saame tegelikult kõik vaidlused ja küsimused maaomanikega lahendatud. Nüüd kabineti teemadest ehk Narva-Aleksandri suurkirik. Ma tahan tegelikult siin tänada nii kultuuriministrit kui rahandusministrit selle konstruktiivse panuse eest, et rahandusministeeriumil on alati väga nii-öelda karm pilk riigi raha kasutamisel ja ma usun selles mõttes see kokkuleppe, mis meil on Eesti Evangeelse Luterliku kirikuga, et pool maksab Luteri kirik ja pool maksab selle kirikumaksumusest pankrotivaras riik, siis see kokkuleppe jätkuvalt kehtib.
ma julgen välja öelda ka selle summa, seda on pikalt uuritud ja küsitud, see kokkuleppe, kus me võlausaldajatega täna oleme, on mitte siis 500 000, vaid on 375 000 eurot, millest siis pool tuleb riigieelarvest ja pool maksab EELK. Nagu peaminister õigesti märkis, järgmisel nädalal me siis detaile veel valitsuse istungil püüame klaarida, aga see põhimõtteline kokkuleppe on. Selle edasise kasutuse osas ma loodan, et Kultuuriministeerium tegelikult annab oma panuse ja siis me saame ka hinnata, et milline see kõige õigem edasine kasutus on. Selle 375 sees on veel tegelikult mitte ainult kirikuhoone, vaid me leppisime võlausaldajatega kokku, et selle sees on ka kalmistud, mis olid koguduse hallata ja need kalmistud lähevad üle Vaivara vallale ja selle summa sees on ka väga suur hulk vallas vara alates orelist ja lõpetades erinevate peekrite ja karikatega, mis on loomulik osa kirikust ja võlausaldajad olid nõus, et selle summa sisse läheb ka nimetatud vallasvara, kus sees muuhulgas on väga palju kultuuriväärtuslikku vara. Istungipunktidest veel lisaks peaministri poolt juba mainitud rände teemale ja piiripaketile oli meil arutusel ka relvadirektiivi seisukohad ja relvadirektiivi osas saan kinnitada kõikidele Eesti jahimeestele ja kaitseliitlastele ja kollektsionääridele, et meie inimesed Euroopas on teinud väga head tööd. Meie tulemus läbirääkimiste käigus on jõudnud sinnamaani, et relvadirektiivi sõnastused võimaldavad tänastel kollektsionääridel oma relvasid edasi hoida, ka inimeste käes olevad poolautomaatsed tulirelvad võivad neile jääda, täpsustatakse tuleviku tarbeks siis kuidas ja milliseid poolautomaatsed tulirelvasid võib eraisik omada ja ka seda, et millised siis on need automaatrelvad, ehk need on suure tulejõuga automaatrelvad, mis siis lähevad erakäibest välja, mis on ka igati loogiline. Ehk tavakasutuses siviilkäibes ei peaks olema Kalašnikovi automaati näiteks. Ja piiripaketi puhul meile hästi oluline lihtsalt ühe märkusena veel, et meie jaoks on hästi oluline piiripidamine ja seetõttu tegelikult selline entry-exit system või siis sisse väljasõidu registreerimine üle-euroopaliselt on väga oluline ja tegelikult meie enda piiri puhastamine ja korrastamine siin näitab ju seda tulemust ja näitab ka Türgi Kreeka vahel piiri pidamine, et kui piir peab, on tegelikult ka asjad kontrolli all. Ja ma arvan, et rohkem ka rändeteemadest tegelikult me saame rääkida juba pärast seda järgmisel nädalal, kui ministrid Euroopa tasandil siis Luksemburgis kogunevad ja pärast seda kindlasti on ka meedia huvi suurem. Nii et ma lõpetan. Aitäh ja nüüd annaks sõna rahandusministrile. Ja aitäh. Nii. Loodame, et on kuulda. Kõigepealt tere minu pooltki. Tahaks kõigepealt öelda, et riik on täpselt nii tugev, kui tugevad on tema piirkonnad ja riigi ülesandeks on piirkondi tugevdada, et alates haldusreformi ülesanne ei ole valdasid lihtsalt ühendada, vaid läbi ühinenud valdade siis ka neid konkreetseid omavalitsusi tugevamaks teha. Ja maapiirkondade tugevuseks, üheks tugevuseks selgelt ettevõtluskeskkond, nii nagu me Ida-Virumaal koalitsus käis, et selgelt on tähelepanu pöörand Ida-Virumaa ettevõtluskeskkonnale alates siis erinevatest investeeringutest, mida on tehtud läbi erinevate meetmete, kaasarvatud ka otse riigi eelarvest tööstusparkides, et siin kohal ta on kindlasti öelda, et kagu Eesti ja Võrumaa puhul on need täpselt sama tähtsad ja kui ma vaatan ka siin koha peal tehtuid tegevusi nii arengukavade kui strateegiate raames, siis tuleb kindlasti kohalike tegijaid tunnustada. Ja ma arvan, et riik peab ka tulevikus jälgima seda, et kui on vaja kaasa aidata, ja ma arvan, siin kindlasti on väga suur roll ka ettevõtlusministril, et on vaja kaasa aidata erinevate arengukavade tööstusparkide ellu viimisel, et siis kindlasti ei saa riik ka kuskile kõrvale jääda. Mis puudutab täna, kuna me oleme ka siin konkreetselt Piusa kordonis ja meie tänaseks üheks teemaks on piir ja toll, et siis paari sõnaga markeeriks ka mõned mõtted, kuna Maksu- ja Tolliameti pädevusvaldkonda kuulub just tollitöö piiril. Tahaksin öelda, et piirivalveametnikud ja tollitöötajad teevad väga head koostööd ja selle koostöö sisu on mitmetine, et ühelt poolt kaitsta meie piiri, aga teiselt poolt ka kõik, mis on seotud salakaubandusega, keelatud kaupadega. Ja meie hea koostöö on jõudnud sellele tasemele, et sisuliselt Narvas alustati esmaspäeval
nüüd kahe ametkonna koostöös sellel tasemel, et tolliametnikud hakkasid nüüd ka veokijuhtidel passi ja dokumendi kontrolli tegema, mis muidu on üldjuhul ju piirivalveametnike nii-öelda pädevus ülesanne. Ja me oleme nüüd peale Soomet teine riik Euroopas, kes on võtnud selle niinimetud one-stop-süsteemi siis kasutusele, et mõlema poole siis ametkondade töötajad on saanud vastavad väljaõpped ja on võimelised siis katma teise poole nii-öelda ülesanded, mis siis selgelt teeb piiri ületamise kiiremaks ja lihtsamaks ja läbiläskevõime ka kasvab. Mida veel tollist paari sõnaga veel ära markeerida on kindlasti see, et järgmise 4 aasta jooksul on fookuses e-tolliga seonduvad e-tolliteenuste arendamine. Väga oluline. Eesti on oma e-maine ka maailmas kõrgel kohal ja kõik, mis puudutab e-tolliteenuseid ja süsteemi kasutusmugavust, et see on meie üks suuremaid prioriteete ka valitsuse tasemel. Me oleme võtnud seisukoha, et ettevõtjad, kes on korrektsed, täidavad kõiki endale võetud kohustusi, on usaldusväärsed, et riik tuleb järjest rohkem ettevõtjatele vastu, ei võta neil tagatisi, ei tee täiendavaid kontrolle. Ja mis puudutab narkokontrolli piiril, siis siin kohal ka ütlen ära, et järjest tõusamaks muututakse mitte narkokontrolliga, vaid üldse kõikide erinevate ebaseaduslike võimalike salakaupadega. Me aasta tagasi seda koalitsiooni moodustades võtsime vastu ühe ajaloolise otsuse, suunates maksutolliametisse täiendavalt pea 20 miljonit eurot. Ja selle mõttes on ajaline otsus, et nii suuri investeeringuid üldjuhul ei ole tehtud, kui üldse vist ei ole varasemalt tehtud. Ja nüüd selle otsused järel tulemid hakkavad nüüd tulema ja see tähendab ka seda, et sisuliselt 17 miljoni euro eest ostetakse siis maksutolliametisse uusi röntgeneid. See tähendab tegelikkuses seda, et 2 liikuvat röntgenit tuleb Eestisse, lisaks 2 statsionaarset röntgenit ja Narva raute röntgen, mis tähendab ka seda, et sisuliselt Eesti hakkab väga operatiivselt omama ülevaadet kaupadule, mis Eestisse on saabumas, kuna sõidukid läbivad neid erinevad röntgenpunkte. Ja mis puudutab nüüd muid teemasid, mis olid veel siis valitsuses täna arutlusel, peaminister mainis juba ära, osaliselt ma kordan üle. Üks teema oli siis raamatupidamisseaduse muudatused ja siin, kui ma enne rääksin e-tolliteenustest, siis nüüd ma räägin e-arvetest. Me oleme võtnud vastu seisukoha, et aastal 2017 siis valitsus ja kogu Eesti nii-öelda avalik sektor läheb üle e-arvetele ja see tähendab ühelt poolt rahalist kokkuhoidu. 2,5 miljonit eurot on umbes arvestatud reaalseks rahaliseks kokkuhoiuks, aga lisaks rahalisele poolele tähendab see ka selgelt bürokraatia vähenemist ja ka igapäevase töö lihtsustamist. Ja spetsiaalselt väikeettevõtjatele on riik loonud ka siis eraldi e-arveldaja keskkonna, et kui ei ole endal võimalik e-arveid teha, siis selles keskkonnas on võimalik seda koostada ja e-arved koostada ja siis ka edastada tasuta. Ja mis kindlasti on oluline selle raamatupidamisseaduse siis menetlemisel, et lisaks e-arvetele meie üks selged eesmärke on ettevõtlust otsustades ka bürokraatia vähendamine ja selle konkreetse muudatusega me leevendame varasemaid tingimusi, mis on raamatupidamise algdokumentidel, saatelehtede, piitungite, aktide ja lepingute näol. Me lihtsustame selgelt neid nõudeid ja see kindlasti on üks selge tee, mida on ka see valitsus valinud endale, et bürokraatiat võimalikult vähendada ettevõtjate jaoks. Kui ettevõtjatele on vähem bürokraatiat, on neil rohkem võimalik tegelda oma igapäevase tegevusega, ehk siis majandus kasutada. Eraldi teema, mida ka peaminister mainis, mille on ka siin üle kordan, on siis tõesti rahandusministri poolt ettevalmistatud seaduseelnu, ühel poolt nüüd ka väike seaduseelnu, teisel poolt märgiline seaduseelnu, mis siis puutub konkreetselt asartmängu seadust, väike parandus ja siis seotud just sellega, et antakse võimalus tulevikus siis kilfi ja petuste puhul karistada kriminaalkorras, mida täna ei ole. Ja see kindlasti annab suurema kindlusega tulevikuks, et need võimalike kihlmevetusi on vähem. Ja võibolla viimane, millest ma täna tahaks markeerida ära, on siis juba kabinetis toimunud arutelu, mis on minu mõelest üks kõige olulisemad arutelusid täna siis rahandusministri poolt vaadatuna laua peale toodud teemadest,
on riigi osaluspoliitika. Osaluspoliitika just peaasjalikult erinevates äriühingutes. Eesti riigil on 34 tegutsevas äriühingus, 72 sihtasutuses ja kaugelt üle 100, siin 121 mittetulundusühingut, kus riik suuremal või vähemal määral osaleb. Ja me oleme võtnud seisukoha kabinetis vaadata üle need ootused omaniku poolt vaadatuna, sätestada väga selgelt nägemus, kuidas me tahaksime edasi minna ühe või teise ettevõttega. Detsembris eelmisel aastal lõpetas töö siis rahandusministri poolt kokku kutsutud ekspertide töörühm, kes tegi mitmeid olulisi ettepanekuid ja need ettepanekud on täna selles valges raamatus, mida kabinet esimest korda arutas, on ka kajastust leidnud. Me näeme selgelt seda, et äriühingute nõukogused on vaja tugevdada, tuua sinna nii-öelda kapitali healt teadmist juurde ja noh, meie eesmärk on selles, et riigi äriühingud, ja see ei ole üldse väike asi, tegemist on ligi 6 miljardi väärtuses varaga, ligi 15 000 inimesega, kes süsteemis töötab, et nende äriühingute valitsemine ja juhtimine oleks efektiivne ja parima potentsiaaliga Eesti majandusele. Ja me lepsime kabinetis kokku, et nüüd kuu aja jooksul jätkame konsultatsioone ja siis ütleme siis kuu või siis mingil ajal peale kuud tulla uuesti kokku ja lõplikult kinnitada siis osaluspoliitika põhialused. Ja me oleme eraldi majandusministriga päris mitmed kordi rääkinud sellel teemal, et alustada ka tegevust teemal võimalike riigiettevõtete osaluspoliitika ülevaatamine, ehk siis võimalike ettevõtete kas siis täies ulatuses realiseerimine või osaline realiseerimine. Nii majandus- ja rahandusminister on väga selgel seisukohal, et riik peaks osalema nendes kohtades, nii-öelda nendes positsioonides, kus on turutõrked ja kus turutõrked ei ole, et siis kindlasti mõtlema ka sellele, et võimaluse ja vaatuse korral ka osalusi realiseerida. Aitäh teile. Ja siit edasi sõna Krista Mihalile. Palun. Ja, et ma võin ainult kinnitada, et see, mida rahandusministri just ütles, on täitsa tõsi, ma olen avalikult ka oma veendumust väljendanud ja ma arvangi, et kui nüüd valitsuskabinetis me täna ju arutasime seda võib-olla kõige üldisemat ja kõige sellist baasdokumenti, mida rahandusminister tõi, ehk see, milline omandipoliitika siis on, millised ettevõtted kuuluvad, kuidas neid valitsetakse, mida nendega tehakse, mis probleemi nad lahendavad ja mis nende eesmärk on, et sellelt baasilt on hea edasi minna ja nagu on teada, on majandusministeerium oma haldusalas, meil on vist enim riigile kuuluvad ettevõtteid, suure hulga ettevõtetega ühte plaani ette valmistanud ja täna me siis saime esimest korda kabineti ette. Et see on plaan, mis hõlmab, nagu peaminister mainis, kuute transporti, taristu ja võib-olla transiidi laiemalt sellist ettevõtet, mis on siis sadam, Tallinna sadam, raute, mille alla siis käivad nii raute infra kui kargopool, saarte liinid, Tallinna lennujaam, Eesti loods. Et mis selle kõige mõte on? Selle mõte tegelikult on ikkagi kogu selle väärtusahela, ütleme, kui te vaatate täna kaubavoogu, te vaatate seda, mis toimub kaubavahetuses, ühest küljest väärtusahela konkurentsivõimelisemaks muutmine. Äriline konkurentsivõime on tegelikult see, mille alusel on võimalik siia kaupu rohkem tuua, nende samade kaupade vedamises tegelikult ka raute kvaliteeti hoida, mis on ka hästi oluline, mida ju tegelikult enamuses kasutab reisirongiliiklus. Kindlasti on oluline riigi varade parem ja arukam kasutamine, et riigil on varasid hästi palju. Kogu selle konserni varade maht on suurusjärgus 1,2 miljardit ja seal töötab ligi 3000 inimest, 2800 inimest natukene üle selle. Et selle varade arukam kasutus kindlasti annab maksumaksele ka rahaliselt parema tulemuse. Nüüd, kui vaadata edasi, siis eks võib-olla meedias saavad enim tähelepanu mitte alati head uudised, aga halvad uudised ja halb uudised on tegelikult ka ju riigile kuuluvatest äriühingutest tulnud. Just selles valdkonnas, et kuidas on tagatud kontroll seal toimuva üle ja kogu see nii-öelda konserni mõte, mida me loome, üks mõte ongi tegelikult ju läbivalt selle sees sisekontrolli, siseauditit ja sellist järelvalve tegevust parandada ning teisest küljest ka finantsjuhtimist koondada. Et see annab ka riigile kui omanikule ja maksumaksjale kui varaomanikule tegelikult ülevaate ja kontrolli selle üle, kuidas ettevõtte juhatused ja ettevõtted toimetavad. Lisaks on seal veel palju asju. Aitäh, et kõvem neile.
et seal on veel palju asju tegelikult, mida annab koos teha, et kui te kujutate ette, et on suur hulk ettevõtteid, siis need praktikad on ka äärmiselt erinevad, et kui me vaatame näiteks Tallinna lennujaama, kus ütleme, tehnoloogilise valdkonna spetsialistid liiguvad ikkagi sisuliselt juba arvuti näpus, siis kui me vaatame raute poole, siis väga tihti ei ole isegi paperit kuhugi üles kirjutada, mida täpselt täna tehtud sai. Et see näitab, et neid paremaid praktikaid on võimalik üksteisele poolele üle võtta, üksteise ettevõtetest üle võtta ja see annab ka maksumaksele parema tulemuse. Nüüd, kui küsida, et mis siis tulevikus edasi võiks saada, siis täna me leppisime kabinetis kokku, et me võtame selle info teadmiseks, kõik kolleegid esitavad küsimusi, vahetame siin mõtted sellel teemal ja orienteeruvalt siis sõltuvalt, kuidas kabineti ajakava võimaldab kuu midagi sinna kanti järel, tuleme uuesti kokku, arutame selle läbi ja siis saame edasi minna. Meie vaates see tähendab umbes aasta poolteist tööd sellega, tähendab, et me peame hakkama kõikide nende ettevõtetega kõiki detaile üle käima. Me oleme seda juba teinud, aga siis tuleb hakata tellima ka varade rahalist hindamist ja kõike muud. Et see on suur hulk tööd, mis ees seisab, et kellelgi kohe muljeti jääks, et kõik on juba valmis ja õnnestunud, et seda tööd me teeme. Ja pikemas plaanis, nagu rahandusminister ütles, et meil on hulk ettevõtteid ka meie haldusalas, mis järel, kui me oleme selle omandipoliitika ära teinud ja oma kontserniga edasi läinud, millega võiks ikkagi jõuda ka ära turupoole, et noh, me oleme nimetanud ka Eesti teed näiteks, et me ju ei aruta selle üle, et müüks kõik Eesti teed maha, vaid tegelikult ikkagi on juttu teehooldusettevõttest ja see võiks aastal 2018 minna erastamisele, need ettevõtteid on veel. Nii et see siis ilmselt oleks suve järel sügisel selline tegevus, millega me sealt saame siis edasi minna. Nii et see oleks selline lühike kokkuvõte. Aitäh! Aitäh ja nüüd hüppame tagasi julgeolekuteemade juurde ja sõna kaitseministrile. Palun. Ma päevakorra meie valitsuse istungi teemadel või kabineti teemadel ei peatuks. Nendest on juba pikalt räägitud. Küll aga tahaksin tähelepanu juhtida paarile nagu olulisele asjale minu hinnangul, mis on seotud ka sõjalise riigikaitse poolega. Me oleme piusa kordonis, rõõm on näha, et piirivalve areneb jõudselt sisejulgeolek sellega koos. Aga me oleme mitte ainult Eesti piiril, vaid oleme ka kilometri või natuke rohkem eemal NATO ja Euroopa Liidu välis piirist. Ja artikkel 5 kehtib siin täpselt samamoodi, kui ta kehtib keset Saksamaad või keset Ühendkuningriike või Hispaaniat. Ja selles osas on hea meel tõdeda, et nüüd kui Varssavi tippkohtumiseni on veel umbes 5 nädalat minna, et kõik indikatsioonid selles osas, et meie, lisaks meie enda sõjaväele saab meie selline sõjaline riigikaitsega liitlastelt juba väga katsutavas tulevikus väga arvestatavat toetust ja paari nädala pärast Brüsselis toimuv siis NATO kaitseministrite kohtumine on see koht, kus ma loodan, et me saame juba ka tulla välja ametlikult nende riikide nimedega, kes Balti riikides ja ka Poolas oma kohalolekut arvestatavalt suurendavad. Ning see toob, ma arvan, väga selgelt sellised tugevad lisagarantiid kogu meie regioonile ja kui me siin räägime eeltoodud küsimustes majandusest ja stabiilsusest ja kõigest sellest, siis loomulikult julgeoleku komponent on siin ülimalt oluline. Sellest piirkonnast konkreetselt rääkides siis ütleksin seda, et enne kõike, kui me siin liitlaste kohaloleku suurendamisest räägime, keskendume me tulevikus suure tõenäosusega ikkagi Tapa piirkonnale, et eeldatavasti liitlaste kohalolek ja nende ja selle arvestatav suurenemine toob siia ka soomusmanöövervõime olulist lisa ja väga oluline on see, et liitlased istuks meil lihtsalt kasarmutes või mujal majutuses, vaid ka harjutaksid ja need harjutusalad jäävad, mida me ka jõudselt edasi arendame, jäävad enne kõike keskpolügooni piirkonnale, aga nagu hiljuti nägite kevattormi õppustelt, see oli ka 10 liitlasriiki meiega koos meie ühist kaitset harjutamas, siis loomulikult harjutusalade mõttes võivad meie õppused jõuda ka siia samma praegusesse sellesse piirkonda. Ja eile just käis siin minu hea kolleeg Tšehi vabariigist, Tšehi vabariigi kaitseminister Martin Stropnitski,
et hea meel on, et see võimalik liitlaste suurendamine ja see panus ei keskendu sugugi ainult siis suurtele NATO liikmesriikidele, vaid ka saab tulevikus lisa väiksematelt riikidelt, ma ei tahaks küll Poolat kuidagi väikeriigiks nimetada, vastu pidi tegu on väga suure ja võimsa sõjalise jõuga, kuid sellel lisandub ka näiteks Ungari ja Tšehhi vabariik ning Slovakia. Nii et see ainult näitab seda, et see solidaarsus, mis ka puudutab täpselt seda sama piiriala siin, tegelikult meie regiooni julgeoleku tagamise mõttes kehtib igal pool ja me oleme suutnud saavutada selle, et on toimunud selline väga oluline narratiivi muutus. Et kõik mõistavad, et see siin on täpselt samamoodi NATO nagu kõik ülejäänud riigid, olgu nad siis uued või vanad. Aitäh! Suur tänu ja nüüd on küsimuste kord ja Võruma teataja saab sõna. Tomi Salver, Võruma teataja. Ma hüppaksin tagasi ettevõtluse arendamise piirkondade ja töökohtade loomise juurde. Võru maavanem on siin käinud välja päris mitu ideed, Andres Kõiv, kuidas nagu ettevõtlust nagu arendada, seal hulgas üks idee on olnud RMK toomine Võrumaale, kuna keskvalitsusega vähe seotud riigiasutus, samuti sihtasutuse loomine siis ütleme koostöös majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumiga, et tööstusalade projekte edasi arendada. Kuidas neid teemasid kommenteerite? Me oleme valitsuses ju lausa eraldi eesmärgi seadnud, et analüüsida kõikides ministeeriumite valdkondades, milliseid riigiasutusi oleks võimalik Tallinnast välja tuua. See analüüs õige pea meile ka esitatakse ja siis on võimalik kõigepealt vaadata otsa, et milliste puhul see on võimalik ja siis vaadata ka, et millisesse piirkonda on neid võimalik tuua. Et isenesest ma olen selle mõttelaadiga päri, et ei pea kõik need asutused, mis ei ole otseselt keskvalitsusega seotud väga tihedalt või ei ole otseselt seotud sellega, et peavad näiteks iga nädal käima parlamendi ees aru andmas või ka valitsuse istungitel, et nendest võib osa perspektiivis olla väljapool Tallinnat küll ja suurem osa kui seni. Kui me räägime, kui te küsite, et enne tööhõive näitajate kohta, siis et Kagu-Eesti puhul on tegemist sellise küllalt huvitava regiooniga selles mõttes, et tööpuudus on küll pisut kõrgem kui Eestis tervikuna ja muret teeb ka see, et mitteaktiivsete inimeste osakaal on kõrgem kui Eestis tervikuna, aga ka siin on tegelikult viimased nädalad ja viimased kuud ja tegelikult pikemas vaates ka viimased aastad ikkagi toonud sellist positiivset trendi, et kas või ainuüksi viimasel nädalal, kui liita kolme maakonna peale kokku, igas maakonnas jäi töötute arv väiksemaks, ehk siis inimesed said rohkem tööle kui jäid töötuks ja kolme maakonna peale kokku see number on 44 inimest, et kui me vaatame siin, kelle võrra siis tööpuudus vähenes, nii et trend tervikuna on iseenesest positiivne, aga jah, teed on veel kuhu minna. Nils Niitra, Postimees, küsimus härra Michalile, et ma saan aru, et tuleb, moodustatakse nendest riigi ettevõtetest nüüd mingisugune kontsern, et tõenäoliselt on mingi valdusfirma, eks ole, kellele siis need praegused transpordi ettevõtted siiski eraldi juriidiliste isikutena hakkavad allu. Ma sain ma teist õigesti aru. No nii umbes on, aga küsige ära, siis ma räägin teile pikemalt vastu. Et kuidas nüüd ühe järjekordse sellise kolossaalse struktuuri, et noh, võtame kas või avalikust sektorist, et mida teie endaga kaasa piirivalve ameti ja politseiameti liitumine, et terve hulga tüsistusi, aga lähme erasektorist. Et kuidas näiteks ühe sellise suure monstrumi tekitamine aitab parandada nii efektiivsust üldisemas mõttes kui ka vältida korruptsiooni rohkem kui seda seni on suudetud teha. Aitäh. Aitäh. No me oleme tegelikult selle loomise puhul isegi eesmärgiks seadnud, et ma Postimest võin kindlalt tunnustada, et Reimeril vist oli sealt üle kahe lehe lugu sellest, kuidas see asi käia võiks. Aga ma põgusalt püüan seda kirjeldada, et üks külg, mis puudutab sisekontrolli, siis noh, ütleme nii, et täna ikkagi sisekontrolli siseauditi puhul on teatud nõuded olemas, aga need on ettevõtetes endis sees ja ma loomulikult esita väiteid, et igas ettevõttes on meil sama suurusjärgu probleemid nagu mõnes on esinenud.
aga väga tihti see sisekontroll siiski sellisel kujul ei küsi neid küsimusi ja võib-olla ka ei toeta nõukogu tegevust, nagu ta peaks tegema. Et sisekontrolli tegelikult sentraliseerimine kokku teeb nad ka vabamaks küsima neid ebameeldivamaid küsimusi ja seda süstemaatilisemalt omaniku huvides. Seda esiteks. Teiseks, finantsjuhtimise ülesse toomine siis kindlasti, kui te mõtlete selle peale, et olulisemate majandusotsuste tegemise puhul, kui sul on otsustaja ja finantspool on mõnevõrra rahus, et nad saavad üksteiselt jälle küsida, et kas otsus on arukas, kuidas see on läbi kaalutud, nii edasi. Noh, nagu riigis tegelikult riigikontroll mõnevõrra on ka kriitiline, küsib alati need küsimused ära. Et see on selleks eesmärgiks seatud. Kui te küsite, et kuidas tekib sünergia, siis noh, sünergiat ma pisut püüdsin kirjeldada. Üks külg on varade parem haldamine. Noh, kui me toome näite, siis laevastiku poole peal meil on täna olukord, kus lootsikaatrite kasutus teatud metoodika järgi varade kasutus on 4-15%. 4-15%, see on väga madal. Et kui me lennunduses soovime, et lennuk on kohe kõhus, eks ju, ja näiteks lennujaamas vastu pidi olema rahul, kui lennujaama tuletõrjeauto kasutus on 0%, eks ju, siis laevade kasutus peaks olema ikka selgelt kõrgem. Ja see on ka üks eesmärk, mis selle juures on, et see need varad võetakse paremini kasutusse. Kontsernil laenude maht on suurusjärgus, noh, ma ütlen peast suurusjärgus 300 miljonit. Selle refinanseerimine parematel tingimustel annab taaskord kokkuhoiu. Tööalased praktikad, nende ülevõtmine, nagu ma kirjeldasin, erinevates ettevõtetes on need praktikad ja kogemused erinevad. Kui vaadata seda, noh, veel tuua näide, siis 2800 pluss töötajat on seal, ligi 200 on, kes tegelevad kinnisvara ehituse taristuobjektidega. Eesti mõistes 200 inimest, see on suur ettevõte, see ei ole väike ettevõte tegelikult. Ja no ongi, kui me võrdleme näiteks RKS-i, kus portfell on 4 korda suurem ja seal on töötajaid vähem. Nii et tegelikult see näitab, et seal seda efektiivsuse ruumi on küll veel. Kui te küsite, et kuidas see ühinemine kultuur on, siis noh, ütleme, ettevõtete endiga on see läbi räägitud. Loomulikult kõigil on alati väiksed mured, sellest pole mingit kahtlust. Aga ettevõtete endiga on läbi räägitud ja nüüd see 1,5 aastat tegelikult ka kulub selleks, et seda ühendamist läbi viia, läbi arutada ja luuagi need samad sünergiad, et vaadata, kas midagi on juurde võimalik panna, midagi ära võtta nii edasi. Et veel kord me täna ju selle info andsime, nüüd see on esimest korda, kus me saame seda sellises mahus kavalikusega jagada, sest kokkuleppe oli, et mennegeme valitsuses ära. Ja siis kuue pärast tuleme koos rahandusministri omandipoliitikaga, mis on märksa laiem ja siuke baasiks olev dokument, sellega tuleme valitsuse tagasi ja siis koos arutame läbi. Võib-olla paar sõna lisaks juurde, et ma tunnetan kahte olulist aspekti, mida kindlasti majandusminister on ka oma selles tegevuses ilusti lauale toonud, et üks on juhtimine ja teine on omanik ootused, et mida ma sellel silmas pean ongi see, et ka tulevikus kontsernipõhiseks minnes, et me tahame seda juhtimist ja seda otsustamist kõik ka nõukogude tasemel, et täiesti kardinaalselt muuta, et see sama niinimetatud nomineerimise nimetamiskomitee, kus me toome ka nii-öelda erateadmist sisse ja palume ka nagu väga selgelt erasektoris töötavatele inimestele anda siis oma teadmist, keda me võiksime ja kes võiks olla soovituslikult, siis lõpotsuse loomulikult minister, kuna tema kannab lõppvastutust, aga et me küsime ka erategijatelt, et kui me tahame saada kas finantskontrolli tasemega või juristi tasemega või veel mingi tasemega nõukogu liikmeid, et nad annaksid meile soovitusi, mida täna kindlasti ei ole olnud. Ja teine on omanik ootus. Me oleme muutunud järjest professionaalsemaks juba tänaseks päevaks ja kindlasti siin ma mängin väga suurt rolli ka tulevikus ühte kontserni pannes ettevõtteid, et millised on omanik ootused ühes või teises tasemes siis sellel ettevõttel. Et me oleme muutunud järjest paremaks sätestades ja andes ette tegelikult ettevõtetele, riigi omandis olevate ettevõtetele, mida omanik ootab. Ja mida rohkem, mida täpsemalt sa selle omaniku ootuse ära kirjeldad, seda vähem on ka tulevikus nii nõukogu juhatuse tasemel probleeme, kuidas edasi areneda. Et need kindlasti aitavad kaasa selliste juhtimismudelite ellu kutsumisel. Ja no, ma olen siit lisan, et see töö on kaunis põhjalik olnud. Et, nagu te teate, me oleme 3 aastat teinud, meil on olnud 5 erinevat valdkondiku töörühma ja noh, nüüd, kus me saame seda materjali jagada, me saame seda heameelega ka ajakirjanikega jagada, et saate sealt täpsemalt detaile vaadata. Ma võtaks ka kaks sõna, et ma nõustun mõlema ministriga siin, lihtsalt see omaniku ootuste näide võib-olla eeldatakse alati, et kõik ettevõtted, neilt oodatakse maksimaalselt kasumit, see riigile kuuluvate ettevõtete puhul see alati nii ei pruugi olla, riigile kuuluvad ka näiteks haiglad, kelle puhul me pole kunagi taotlenud omanikuna sealt kasumi väljavõtmist, vaid iga see
iga euro , mis haiglad teenivad , läheb uuesti tegevuseks ja patsientide raviks . samuti ma ei saanud päris täpselt selles küsimuses olevast nagu hinnangust aru , aga kui viidati PPA-le , aga mina ütleks küll , et PPA ühendamine , politsei ja piirivalve ühendamine on selgelt olnud edulugu . Politsei- ja Piirivalveamet on esiteks efektiivsem kui kunagi varem ja ta on ka tugevam kui kunagi varem . Tehakse jah , vähemate inimestega , aga oluliselt parema koordineeritusega , väga professionaalsel tasemel tööd , et minu meelest see on hea näide , nagu on head näited ka need mitmed reformid , mis on PPA-s tehtud liitumise järgselt . ja kui me mõtleme seda nagu väärtusahela loogikat , siis ma usun , et kõik me ju saame ühtemoodi aru , et sadamad , raudteetransport , õhutransport , et nendel on teatud selline väärtusahela pikendamise loogika olemas küll ja teatud sünergiat on siin võimalik näha ja kui me vaatame , mida on erasektoris või eraomanikud teinud , siis meil on väga mitu head näidet , kus selline väärtusahela pikemaks tegemine on ka päriselt sünergiat tekitanud , et olgu selleks siis näiteks Tallink või olgu selleks ka näiteks meediaettevõtted , et nii Postimees kui Ekspress Grupp , et me näeme , et on samas korporatsioonis erinevaid paberväljaandeid , uudisteagentuur , televisioon , et kui omanikud on sellise loogikaga näinud , et seal on võimalik sünergiat tekitada , siis tegelikult sarnased sünergia tekkimise võimalused on ju olemas ka riigile kuuluvates ettevõtetes ja riik suudab vajadusel olla kindlasti ka väga hea peremees riigile kuuluvatele ettevõtetele ja mõlemad need algatused , mida nii Sven Sester kui Kristjan Michal eest veavad , et mõlemad nad liiguvad selles suunas , et riik saaks olla parem peremees nendele ettevõtetele , mis kas siis julgeolekukaalutlustel või muudel strateegilistel kaalutlustel jäävad ka tulevikus riigi omandisse . üks küsimus veel , et 280 000 eurot vist Haridus-Teadusministeeriumile , et kuhu see nüüd läheb , kohtukuludeks või ? Mis juhtus ? See on jah , see on üks osa nendest kuludest , mis on seotud siis erakoolidega seonduvalt ja neid rahaeraldisi on järjest olnud ja võib siit võtta ka materjalidest välja , et mis konkreetsed vallad nüüd siis seekord nagu saamas on , et kokkuvõttes on ajaperioodi jooksul vastavalt kohtuotsustele siis juba päris olulised summad ka välja kantud juba siis riigieelarvest lähtuvalt siis reservist kantavate rahadega , nii nagu oleme varasemalt otsustanud . just , ehk siis nagu me teame , selle seaduse , mis riik 2011. aastal jõustas , pannes kohustuse kohalikele omavalitsustele tasuda erakoolidele sarnaselt munitsipaalkoolidega samaväärselt tegevuskulusid , selle kuulutas 2014. aastal Riigikohus põhiseadusega vastuolus olevaks , selle alusel on mitmed omavalitsused läinud kohtusse , et riik siis tagantjärgi selle hüvitaks ja antud juhul see 280 000 tähendab siis Ülenurme , Anija , Väike-Maarja ja Raasiku valdasid ja need on need summad , mis tuleb kanda , nagu te hästi teate , siis praeguseks me oleme leidnud uue ja parema ja põhiseadusega kooskõlas oleva rahastamismudeli erakoolidele ja tulevikus see aitab ka selliseid põhiseadusvaidlusi siis vältida . ma lisan juurde , et see kogu summa , mis tänaseks on üle kantud , on natuke üle 8 miljoni euro , et kõik on käinud nii-öelda valitsuse otsustega . Suur tänu , lõpetame pressikonverentsi , kuid kõik , kes soovivad veel küsida ja teha intervjuusid , siis see võimalus on olemas . Aitäh ! Aitäh ! Aitäh !